Tuni Tulsa khuapi ah va hawh pak ni. Zomite tampi tak a tenna khua ahih manin ah Tulsa pen theihhuai hi. Interstate Highway I-44 in ah kantan suak ahih manin ah tua dungzui in ah paisuk ni. Hih i taklam panga inn sang pen hotel la hi, casino kimawlna la hi in ah sumzat nadinga a nopci mun mahmah khat hi. Hih dung suksuk pen apartment cih dan khawng, residential inn cihte pawl hi zaw pian. Sai neuneu zong om, biakinn neuneu zong om sam in cin. Hih khua pen Interstate Highway I-44 tua bekbek in a kantan hi zen ei ve. Ahi hang neu muhuai het lo. Route 66 a cihna za ngeu dia, tanglai-ah lam saupi a minthang mahmah. Tua a vaihawmte pen hih khua pan ahi ve. 1925 kum in ah tua lampi a kizik khia zo suak in ah California panin ah Illinois dong state sagih a kizom diudeu a, a paisuak lam lianpi hi in ah tua hun lai-a din nasia mahmah. Tulsa pen khangto mahmah sak ding ahi ve. Ahi zongin ah galpi khit teh 1960 pawl a President Eisenhower in ah tua interstate lampite hong bawl tak ciangin ah tua Route 66 pen hong kiam, kizang nawn lo semsem in ah a beibei ta hi. Ahi zongin ah tu ciang dong mah om kawikawi in ah a diakdiakin Tulsa khua sungah bang om kawikawi, a sungah a downtown gei a kipan hih kim tengteng ah om suksuk. Galpi lai in ah zong a kizang, a kinakzan mahmah, a hamphat lo mahmahna lampi uh hi in ah a ithuai, a phawkhuai tanglui lampi khat hi. Hiah residential innte khit ciangin ah tawmkhat na thupi zaw deuh semsem hi in ah i taklam panga ci leng building lian zaw deuh, a thupi zaw deuh na na om in ah veilam pangate zong ka kileh kik ciangin ah hong suaksak kik mah ning ei. Hih dan in ah paipai lehang hih taklam pangah a sawt lo in ah sang khat na om ding hi. Tua sang pen Yale Avenue a kici leh a kik ciang a lampi kikal hi in ah i taklam pangah kigal muh zo kei. A lim sungah om dan maw. In University of Oklahoma State kici in ah a ya a kigelh teh UO kici lo zaw in ah OU kici. I se hi pen amau pen zatui lamsang limsin uh in ah siavuan zong hi teng om khan teh doctorate, master ci khong a sang mahmah. Tu in ah a sawt lo in ah i sang tuah khak ding pen Oral Roberts University a cih a minthang mahmah hi in ah ei mite zong, ei mi masate zong na kahna, tua ciangin ah Pasian thugen minthang ahi Joel Osteen ahi zongin a pa ahi zongin a ciangin ah Kenneth Copeland cihte pawl tua sang pan a man uh hi in ah a sang minthang hoih mahmah khat. I veilam pang a khanglam pek a om hi. Tu in ah a mong tung ta ahih manin ah hong kileh kik ning in ah, tena ka cih a taklam pangate I-44 ah hong leh zuih toh kik ning ei. I taklam pangate pen truck pite a kisuakna hi. Mawtaw pi na lei nop uh leh te pen van kholna storage. Hih pen mi omna inn le motel neuneute. Hih tungtang a downtown tawnto suak ding ka cih leh, veilamah pen a pai suak ding ka cih leh, na kikhang mawk ahih ciangin tua ahih manin ah 44 mah a lehtot tuk suak hi ing. Hih pen nitak lamah inn zong dam ngeingai ding tua khit teh golf kibawlna a khang lam pek ah tampi tak nam ding. Change a cih pen bel Oral Roberts sang kei i a gal khat lama veng lianpi khat hi. Tua ciangin ah Glenpool a cih bel sathau namgim pianna khua. In tua a nuai lam paina kizopna lai lampi. Teng a Pepsi company pi khat uh a min cin ah. Tua ciangin ah 44 tai to suaksuak ni in ah. Tua tengah gun, Arkansas gun hi in ah. I gunpi pen a minthang khat hi amau khat in ah. A nuai lamah gun hi, a langkhat lamah den a ka cih ORU, Oral Roberts om in ah, a tua a langkhat lamah Jenks a cih. Tua khua min cin ah, hih teng pen bel hih kim a ding a, hih lamdung a ding a, a nop ci zaw deuh na mun suak mah in teh, inn zong om zaw deuh. Fast food an sai khawng ni ta leh, sai, grocery sai cihte pawl khawng zong om kawikawi man ah hih kim tengah vak nading lem mahmah in ci. Huai i mai-a building pi pen a kikawm thei hi, a sungah a khan sipuai business bawl nadingin ah kawm in nopci mahmah khat hi. Tua ciang huai i mai-a i tuah ding a sang, a sau pen ten nadinga, apartment dan a om nadinga a nuam mahmah, khuadak nadinga a nuam mahmah, a sang mahmah apartment tower a cihte kha hi in ah. Tun downtown a cih lamah pai ni, khuamial laitakah ka paina. A taktak zingsang tung hi zaw. In 244 tangtakah pai zo din Tulsa a kiukeu, tua teng pen downtown hi in ah, tua teng tuaksuk leng a man ding hi ziau. In hih pen i kipat cil a, den a kipat cil lai-a hotel pen, hih casino hotel pen khuamial a kantan in ah, hih a meitang siausiau pen bang pen a tungah zetna tam tuak mahmah, nak et lua loh dingte pawl hi. A downtown a tung ta hi ziau hangin ah, a innte pen vei lamah hi zaw, building lianpite uh. Ahi zongin ah i taklam pangah sang pi khat om in cin, Oklahoma State University a cih maw. Tua sang om ei. I taklam pangah tua sangah engineering dan, technology dan, science dan kilimsin tuak mahmah, master degree khawng zong a pia, a sensang mahmah khat hi kha inteh, thupi tuak mahmah hi. Hih downtown hi i veilam pangah a building te uh a om zaw hi pi pen. In gol lo khol lo, tam lo khol lo hi a, yang nopci mahmah uh. Tua teng lakah a minthang deuh pen Park cih khat hi hi in ah, stadium pi khat, tua pen minthang mahmah in ah, tua sungah kimawlna tuamtuam khawng bawl zel uh. Tulsa pen thupi ka sak mahmahna a nihna, nidangin ah namgim tui a tam, leitungah namgim tui a tam penpenna khua ci-in ah kiciamteh. Oil capital of the world ci-a kiciamteh ngiat, 1970 ciang dong in namgim tui teng pana a kihuan ngiatngiat, tuni i taklam a i muhte zong a kihuan lai hi in ah, a khang lamah den a i muh kha Glenpool a cih pana a piangkhia namgim pen leitungah a tam pen pen hi. Tua tengin ah khangtosak, minthangsak mahmah. 1905 panin ah 1970 kikal lawmte nuam a sa mahmah na hi mawk e. Namgim tui in kan taktakte Houston, Texas in ah a khatna ngah cih dan hi.